Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hamu saluhut na damang dainang nahinaolongan ni Tuhata Yesus Kristus ibagasan asini rohan ni Tuhata nang marsaur mahita muse dohot hata ni Tuhani di Minggu Info Kapit tanggal 6 Maret 2022 di mana ni enet sian buku rombitu tualu rodi ayat 10 tolu ujahom matuhita saluhutna ommahatana disi oddo tahe didok talpedo hi dihohatai di bagasan pamangammu doho di bagasan rohamdo ido hata haporseauni nahubarita hok kami ay malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi uhud di haporsei roham naung di pahehe debata ibana sianak kana mate ay rohaido porsea asa tuhati goran pamanganido makkatidakkon asa tuhaluaon ay didok suratido daksi pailaon nasa na porsea di ibana ay dangadong ibar di Jahudi manang Junani ay sadado Tuhan ni saluhutna naong marbasa-basahon sian hamoronna tu saluhut akka namadjow ibana ay maluado ganup namadjow goar ni Tuhani. Amen. Ido anggo na jala ujahan ni turpuk manang tema didok maluado ganup namadjow goar ni Tuhani. Hurian ni Tuhata damang dainang na hinaolongan ni Tuhan Yesus Kristus adok sada barita mardonga poda lamamuhay hatorangan ni jami taon anggiat boy pamurahok kita mangatusi hatorangan ni turpuk di Minggu Info Kapiton. Jadi dua baritahon hamok kadongan adong mana modding sahala amatta jaladung modding ibana sahat ma ibana tupitu ni surgoi sahat ibana dipitu ni surgoi diabat suru-suru ma ibana jala makkatai manasida di harbangan ni surgoi Roma suru-suruani madok tu amatta na moddingi molo nang bongot doho tu surgoon ikunarong do poimmu 1000 inna molo nang bongot doho tu surgoon ikunarong do poin 1000 inna suru-suruani Roma matte madok 1000 jadi dia hitong poin na 1000 inna ibana suru-surani madok batot tu siya nakaparulaw mo ma tagad dingolum di portibi baganub diulahon na dinggan badapok poiko alay balik na ganub diulahon na so dinggan moro matong poimu Roma matay baanggoido beres may ayakid duaw mencapai 1000 poiku jalay ko tu surgoi doaw ay urajumi gudang do akka naulina dinggan hulahon tagad dingolukku di portibi innay bana Roma suru-suruani atong hukka majo bukuon asa huida sadia gudang mapoimmu inna yukka mabukui di jahahom ma naparjolo ruani tagad dingolum manghuto bukuon memang sahalak amanawur judoho makkaholongi pardi hutam alani dapat mumasani 10 poin inna huhud di surat kedua hod dison natoras nabur judoho tuak kaya nakkommu jadi tabama poinmu 10 atau luhon ringgas doho memang marminggu ba 20 poin madapok musiani apa paton heado diurupiho dongan namangido pangurupiot tuho bahwa mau 5 poin na suru-suruani napalimahon disot tersuak do sahatu namodik ko dang mardinggek kapeho jaladang masih pakpuli ngakko tuho berjabum
Abe di dok Tuhan ido naso jadi masih hosoman. Atong moro mapoi mulima ina suru-suruan. Panopo musi disot agad dingulum badi hosomi hodo dong amu sa kantor. Jaladak terbaik ko manesa dosa ni dong ammi. Bamoro mamusay 5 poin. Napapituhon yado digabusi ho na torasmu tagad dingulum 10 poin mamoro inna. So ngonima dietok terus hamuak kadongan di pajojor suru-suruan ima sudi akka parangena tagad dinguluna. Dungi dietong masude akka poinna dapot nama -100. Ape nakin ikonarong ko 1000 poin asa boy bongot tu surgo. Jadi saya dielek-elek amat tay masuru-suruan ni. Ay gudang nai nadinggan na huula naso di jahoko do penakin inna ibana. Roma suru-suruan ni madok daung nunga sude bei. Ay molo pe adong do pe akka nadinggan di roham na so huzaha do pe. Ba nadinggan di roham doi. Ay di Tuhani belum tentu dinggan inna. Jadi atong buha nama awin namatay ay rohak ikut surgui doaw. Aha nama naboy mabay na sadapok 1000 poin awin na. Roma suru-suruan ni madok. Olas sada do naboy mga lehot di ho 1000 poin. Olas sada do syarat na asa gawe targuhi 1000 po. Songon syarat masuk tu surgui inna. Aha main namatay holan ala asini rohani Tuhan Yesus sabing do inna ibana. Hamok kadongan memang holan sebatas berita manang ilustrasi sabing doi. Alai berita ima pamurahok kita mangatusi turpuhon. Pamurahok kita mangatusi dalan haluaun ni halak Kristen. Dihaporseaun ni halak Kristen dada ulau tungan nama notuhon haluaota. Alai haluaota ditotuhon holan mangasahon asini rohani Kristus ido manang didok sola gracia. Akadogan di jolon ni turpu dipatuduhos si Paulus do sihol ni rohana asa anggia sude Yahudi dongan na sabangsoi gabe si hutut Jesus jala taruli di haluau ni. Ay takas do di si Paulus adok pangatusion nalipe sian halak Yahudi taringot tu haluau ni. Ay dirajumi halak Yahudi do hati hai holan ala mangaradoti pati ni si Musa do gabe taruli nasida di haluau ni. Alai hadirion ni Tuhan Yesus tung ditulak nasida do. Mahali peoni di rohani si Paulus. Di paratu tu si Paulus do memang pabawa aturan ni patiki ima hasitongan na pinasaha ni debata tu bangsa Israel songon rabu-rabu di perdalanan ngulu asa partu lomo ni rohani debata. Alai patiki dang boy songod dalam mabuat jolma itu haluaon na di halomohon ni debata. Ay takas do didok si Paulus dang boy malua ala ni mangulah patik. Ape marasing situ do konsep pamikirion ni halak Yahudi di rohani nasida na boy do nasida dapotan ron manang pembenaran jala malua sian uhu dengna sian guguna sadiri na mangulah patiki. Ditulak nasida do Jesus songon ujung ni patiki. Hape holan marhiti Jesus do naung manai tu banua gijang dohot na tua tu banua ima na boy palua hojol masian hamatean na manok tongi. Asa Jesus do dalan manang perhitian asa bongot tungulu na manok tongi. Jesus do dalan manang perhitian asa bongot tu hanguluan manang haluaon di bagasat Tuhan. Asa di bagasat tu info kapiton ibahis si Paulus do panorangion taringot tu haluaon nasian tu hattai. Manghihutos si Paulus diturpuhon hamuak kadongan maka porsai Jesus ima nagawe sada ujahan nasitong diakkan namar pakirimon di haluaon. Aidang adong dalan na asing siluluan molo naing bongot tu haluaon ni. Masongon apologet manang pembelaan teologi hak Kristenon mangalo poda na say madok naboy do malua jolma holam marhite pabahenan na dinggan manang marsigat tu pamikirion ni jolma songon na niajarhon ni akka ugamo na asing rupani. Takas do apostol
nunga mate hita ala ni dosa. Dang adong manangise malua sian hamatiani. Ay dang adong manangise tong ubah gawe roh Kristus tu portibion. Ido bae dido si Paulus ditobus Kristus ido hita sia dipatik. Dinahona bura ibana humok kopita. Ay natar surat do hona bura do ganup natar gatung dihau. Hamamate ni Kristus dihau pinor silang ido gawe si manang pengganti ni jolma pardosai. Edak terbahit jolma be malua sian uhuman pakkorhon ni dosai. Akadongan sahalak Bapak Gereja nomor Guar Agustinus heado madok, manusia tidak bersandar pada diri sendiri melainkan pada imannya. Manusia tidak bersandar pada diri sendiri melainkan pada imannya. Ido bahen hola sada do dalan lau manggatihon uhum ima de batasat diri. Ibana dona rosia gijang jala tua tu banua toru dungi mula use tu banua gijang. Hapor seau tu Jesus do nagabe dalan lahu mamutori ngoluta. Hapor seaon dada hola parbinotoat taringot tu Jesus naung mate doho mulak mangulu muse. Asa dohonok kumatuhamu dada cukup dok au porsea. Alanido dido si Paulus turpuhon di ayat sia ro di ayat 10 ay malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi huhud di haporsei roham naung dipahehe de bata ibana sianak kana mate ay rohaido porsea asa tu hati koran pamanganido makatid asa tu haluaon atok si dohonok kutu nakpe halak Kristen molo sositong doha porseon na di Yesusi totu dang dapot na haluaw ni nakpe halak Kristen molo so asir rohani Tuhani dang dapot na haluaw ni ido alana dang maribar behalak Jahudi manang naso halak Jahudi dang maribar behalak Kristen dohot halak naso Kristen songon na pinatorang diturpuk tay naktingan alay akadongan na hinaholongan molo pe di Paulus dison haluaw ni jolma dada ditotuhon akaparangin na denggan manang alani na mangulaho patik unang gabi salah mangat tuzi hita ay molo didok si Paulus pe dang alani ulaw na denggan manang dang alani na mangulahon patik malua jolmai dang gabi madok rikot ulahonoton akan na denggani dang gabi madok dang rikot beradot aturan ni patiki alai hurok matuhan ikut dopei ulahonotta alai holanon mangulahon nade mana tiki gabe songop parpue ni hapor seot tanamai manang asing hata dohonon taula pe ni dada asa gabe malua hita alai lo pe taula ne denggani ala naung di balua dohita ulangi maddo akadongan taula penadinggan dada gabe asa malua hita ay molo taula penading ala naung di balua dohita i dua hal na berbeda doi atong ada nang porsea hita di Tuhani ikod do tahatidakkon ikod do tapatuduhon i marhite pamangat doho parulaon asaboy taboan torus tiket nok tajalo siat debata asa unang mago na adong dihitai songon na dipatorang di pangukapot 2 ayat 10 magira mauro tiok mana diho unang adong mabuat tupalmi atong hamok adongan haporseaot tu debata ido nagabe unok ni parugamaotta doho parsobota tu debata unang maholat dihata hapor seoni ala ihut maniat tarida di ulaun pabahenat doho pangulaun si ganupari hapor seoni do na tumakkas mananda debata dada parbinotoan jala marhite hapor seon tu Jesus do gabe di pitori hita manang dibenarkan molo didok disonak kadongat di pitori manang dibenarkan dada alani nataulahon manang natawahe ni
alai holan natajalo doi sian asini rohani debata, alai molope gratisi asini rohana ni lehon ni Tuhan itu kita, dan gabe madok anugerah murahan, gabe sota argaho ni, alai kotoktong do hita mangu baga asini rohani Yesus Kristus, asa toktong dipito, jala tok kita mangulu di bagasan haporseaon na tu ibanai, atong hamuak kadongan di minggu info kapit sadarion, tajuma arni Tuhani, asa dilehot dihita asini rohana, ay halak na jauh-jauh tu debatado, taruli di haluaon, songon na ni igil ni topik manang tema di mingguta sadarion. Debatama nasa tok-tok tapa jauh-jauh disude akan ta ulai ay ido mual ni haluaon si jalo otta di hanguluan na mangihut di hanguluan na manok naradi ni akka debata nang pinaradi ni debata diakka na marholong ni roha di ibana na toktong makkaposi jala uduk mangaradoti haluaw ni di sadok panggulmiton ninguluna. Debatama mamasu-masu hitaw sa luhut na huhut margugoy huk kita laho mangulahon akan nahobar ku lomo ni rohanai. Amen.